Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Menu mukbang kali ini teman-teman, mie jebel. Ya teman-teman, terima kasih yang sudah subscribe dan yang belum subscribe ya. Ya teman-teman, sebelum kita makan, mari kita berdoa dulu. Amin, berdoa selesai, mari kita makan dan siapin makanan kalian di rumah, kita makan bareng. Mie-nya mantap. Lihat teman-teman, mie-nya mantap banget. Kan jebel sekali. Terus baksonya teman-teman, mantap banget. Mantap sekali. Pedasnya sadis. Pedasnya. Mantep banget.
Pedas banget. Uh. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton video saya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum.